Ydy'r rhaglen llywodraeth yma yn rhywbeth ar gyfer busnesau yn unig? Nag yw, beth yw yw rhaglen cyflawn i'r 5 mlynedd nesaf sydd wedi adeiladu ar sylfaen ein manifesto ni o fis Mai. Un o'r pethau ni moyn osgoi oedd wneud addewidion heb wybod byddwn ni'n gallu cadw nhw. So ni'n gwybod ni'n gallu cadw addewidion a dyna felly bydd sylfaen y rhaglen llywodraethol. Ydych chi'n gwybod bod chi'n gallu cadw nhw yn wyneb ansicrwydd Brexit? Odw, hapus â hwnna. Mae'r ansicrwydd ynglyn â Brexit, ond dwi'n ddim yn effeithio y rhaglen llywodraethol. Reit, a sut byddech chi'n crynhoi y rhaglen llywodraethol wedyn? Beth yw'r brif neges yn fi? Gwella bod y bol. Yn beth sy'n bwysig, sicrhau bod mwy o'r mewn gwasanaeth iechyd a bod nhw wedi digwydd dros y blynydde, parhau â hwnna. Cronfa newydd yn y triniaethau i bobl dros Cymru, mwy o brentisiaethau i bobl o bob oedran, estyn gofal plant, enghraifft, creu mwy o dau, mwy o dau, jyst i roi blas o beth bydd yn y rhaglen llywodraethol. Ond fe wedys i, mae hwn yn dod o manifesto ni o'r etholiad ym mis Mai. I fynd yn ôl at Brexit, chi wedi cael eich cyhuddo gan y gwrthbleidiau o fod wedi oedi yn wyneb canlyniad. Fyddwch chi'n derbyn hynny a pa tylerau yn union ydych chi'n mynd i mynnu yn y trafodaethau ar gyfer Cymru? Byddwn ni'n gweud beth beth byddwn ni'n gwneud rhywbeth diog yw hwnna. Dod ar ôl y canlyniad, o'n i wedi dod i 6 blaenoriaeth o blaen bol Cymru, a beth byddwn arwain ni fel Llywodraeth. Fe nes i sicrhau bod y cyngor Prydeinig Wyddelig yn cwrdd yn gydydd mis Gorffennaf, ac wrth gwrs mae yna grŵp ymgynghori wedi cael ei sefydlu a hefyd is-bwyllgor yn y cabinet sydd yn ystyried hwn, a fi yn bersonol bydd yn delio gyda materion Brexit. I fi, mae yna un peth sy'n holl bwysig, mwyn dim byd arall, a hwnna yw sicrhau mynediad i'r farchnad sengl i fusnesau yng Nghymru heb unrhyw fath o gosb. Ydy hwnna'n golygu bod yn aelod o'r farchnad sengl hefyd? Ar ddiwedd y dydd, beth sy'n bwysig yw bod chi'n sicrhau hwnna, bod hwnna'n rhywbeth lle chi ddim yn bylon cael gwared o. Aelodaeth, mynediad, wel, ar ddiwedd y dydd, beth sy'n bwysig bod yna fynediad yna. Mae aelodaeth yn teulu meddwl rhywbeth fel model yr EEA, mae hwnna'n meddwl, wrth gwrs, bydd y bobl dal i symud rownd Ewrop. Ni'n gwybod hwn yn bod llosg i lawer o'n bobl ni. So i fi ar hyn o bryd, yna beth yw'r sylfaen holl bwysig, sicrhau bod busnesau gallu gwerthu mewn i'r farchnad Ewropeaidd heb yn yr Ydych chi'n mynd i mynnu bod free movement of people yn dal i'r hwnna'n fwy problematic. Ond gai roi un falle rhywbeth bydd yn helpu ynglyn â hwnna. Pan ddath y gwledydd o ddwyrain Ewrop mewn i'r Undeb Ewropeaidd yn ôl y 90au, fe gorodd y Deyrnas Unedig drosau ar y dechrau. Hwnna'n rhywbeth oedd peth call ar y pryd. Nath rai gwledydd ddim gadael bod mewn 7 mlynedd. Wel, un posibiledd falle yw gweud, ni'n mynd i gael model fel yna, ond ni'n mynd i gael moratorium o 7 mlynedd ynglyn â symudiadau bobl, a wedi ail-ystyried hwnna ar ôl 7 mlynedd. A wrth wneud hynny, cael mynediad mewn i'r farchnad sengl. Mae'n un model EEA yw hwnna, gyda moratorium, ond hefyd mae'n modelau eraill.